US Trading Company thiab Tsab Mim Xyooj International. Zoo siab ua peb tsoom Hmoob Thaib tsaug uas tau cog muaj cov nplej nplaum ntshav tsis nco qab txiv, thiab zoo siab sib koom tes coj cov nplej nplaum ntshav no tuaj rau peb tsoom Hmoob teb chaws Amelikas no tau noj. Qhia rau nej sawv daws tau paub hais tias cov txhuv nplaum ntshav tsis nco qab txiv no yuav muaj muag rau txhua lub tab laj Asia uas nyob ze rau ntawm nej lub zej zog. Yog lub tab laj twg uas nyob ze rau ntawm nej tseem tsis tau muaj, qhia rau kom lawv paub tuaj order ntawm US Trading Company coj mus rau nej zej zog tau noj. Leej twg uas ho nyob deb cov tab laj Asia es mus yuav tsis tau los noj, tuaj yuav tau rau hauv Amazon los yog tuaj rau Tsab Mim Xyooj International hauv Facebook, yuav muaj qhov link nkag mus rau hauv Amazon uas nej mus yuav tau rau hauv. Tsab Mim Xyooj International thiab US Trading Company thov ua tsaug ntau rau ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas uas nej tau txhawb nqa cov kwv tij neej tsa Hmoob Thaib cov mov nplaum ntshav tsis nco qab txiv no. Ua tsaug ntau ntau.